alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 19 tarík Februari 2025, budbaror hóboror máze onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolóre. Terrorist Mog bagir AA r zulum Mondu cóorot Rohingya ókkolóre. NUG sorkaror aros, Arjentinar kourtottún arrest warrant neelaiyé dé éçe Daw Aung San Suu Kyi re uddúni Thein Swe re dil goríbar. Terrorist bagi AA ye uddúni Canta sorkare dhoóñr hátiyar estemal gorónor zoriya Aikkafot tákiya maincór ferecani. Racia ar Amerikar mocwara Yukrain ar Raciar loraire bondo goríbar. Indiyar kourtor elan, Rohingyar fuain ókkol fonná fori faribár. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA ye Myanmar Arakan State Mondu cóorot kessú asé dé Rohingya ókkolóre. Ar Rohingya ókkol duan goré dé ítararé. Bicí manúic dola goríyoré e militariye lustan gorí félaiyé dé rut ókkolóre abar baníbolla tuáñrattún thiañ diya foribó ar kuli hísafe yó ham goittó za foribó buliyóre hoiyé. Terrorist bagi AA ye e asé dé Rohingya ókkolottún endila muckilor somot máze taráre dóñk diyóre te házar lakor uore thiañ tuillé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndila uggúa maincóre mana ham goríbolla, rut baníbolla buli hoiyóre, ar báñgi félaiyé dé biric ókkolóre baníbolla 10-11 baror uore kuli ham goríbolla terrorist AA ye dómki diyóre niza buliyóre hoiyé. Héndila zetaráre héndila goríyoré niza ítara femili ókkol soli nofariyóre becá bicí duk fa buliyóre yó hoiyé. Bormar ehón dui lombor sorkar National Unity Government, NUG, Arjentinar kourtor torfóttu arrest warrant neelaiyé dé yíanor máze Bormar zulumkór 25 zonoré sáza diyóre zaibolla elan goijjé dé yíanot NUG torfóttu Daw Aung San Suu Kyi re uddúni Thein Swe re batil gorí dibolla NUG torfóttun Arjentinar kourtore aros. Héndila Rohingyare hás goríyoré zulum ottesar goijjé dé hínin óilde military general Min Aung Hlaing ar lamar tokkat zetará asé ítara zulum ottesar goríyoré giyé buliyóre hoiyé. Héndila NUG sorkaror torfóttun Rohingyar mamalar uore cúruttún tíyaiyóre Rohingyar hókolla ham goríyoré za buliyóre hoiyé. Héndila Daw Aung San Suu Kyi uddúni Thein Swe tarár namoré Arjentinar kourtor arrest warrant ottún batil nogoillé Rohingya loiyóre Bormat asé dé oinno koum loiyóre anbon foida óit fare buliyóre hoiyé. Terrorist Mog bagi AA uddúni Myanmar Junta sorkare Aikkafot lorai gorédde íbar máze becá bicí dhoóñr hátiyar estemal gorónor zoriya fablik ókkol becá bicí dhoóñrot asé buliyóre hoiyé. Héndila terrorist AA e saidottúno dhoóñr dhoóñr hátiyar estemal gorónor zoriya ar Junta sorkaror hé saidottúno becá bicí dhoóñr hátiyar estemal gorónor zoriya fablik ókkol becá bicí dhoóñrot asé. Héndila terrorist Mog bagi AA ye Myanmar Arakan State or 17 wán town ottún 14 wán town tarár kobzat goríyoré, héndila Chan State or ekkán town kobza goríyoré Arakan State or Aikkaforé loibolla kucíc gorédde ennán nakam óibo buliyóre hoiyé. Héndila terrorist ar Junta sorkare 1000or uore Rohingya fuain ókkolóre Saitwe mazé ehón training ókkol der buliyóre hoiyé. Raciar President Vladimir Putin loiyóre Amerikar President Donald Trump loiyóre mobailot hotá honor fore Saudi Arobor rajdán Riyador mazé Racia ar Ukrainor loraire bondó goríbolla mocuwara goijjé dé íbar mazé US Secretary of State Marco Rubio ar Amerikar Middle Eastor Ambassador Steve Witkoff ar Raciar Foreign Minister Sergei Lavrov e mitin íbar mazé házir óiyore héndilla aró Russian Foreign Policy Advisoror zimmadar Yuri Ushakov ar Raciar Monetary Fund Head Kirill Dmitriev ar Saudi Arobor Foreign Minister Faisal bin Farhan ó e mocuwara íbar mazé házir óiyore Racia ar Ukrainor dini decór lorai 2022ot mazé cúru óiye dé íinore bondó goríbolla mocuwara goijjé dé íbat Racia ar Amerika dini decór hotá motafek razi robbot óiye Ukrain ar Raciar loraire bondó goríbolla. Héndilla Ukrainor President Zelenskyre e mocuwara íbar mazé dawot no de dé yíanolla añára sára honó agreement goijjé dé íbar faisalare añára no sai buli hoiyóre inkar goijjé. Indiyat asé dé Rohingya ókkolore fonná fori faribálla Indiyar kourtor hañsé NGO ókkole dorhás goijjé dé yíanore fas goríyore e Indiyat asé dé 40,000or uore Rohingya fuain ókkol bicí deri noóite fonná fori faribálla cúzuk gorí diya zaibo buliyóre kourtor torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingyar fuain ókkol kolej, yunivarsiti ar bidecót zaiyóre fonná fori faribálla cúzuk gorí diya zaibo buli hoiyóre kourtor torfóttun elan goijjé. Héndilla beca beci Rohingya asé dé zaga ínin óilde Indiyar mazé Jommu, Kacmir, Haiderabad, Hariyana, Uttor Pradesh, Dilli NRC, Rajasthan e zaga ínor mazé asé dé Rohingya ókkolor fuaindóre fonná fori fare fán ar Indiyar sorkaror torfóttuno modot goríyore zaibo buliyóre hoiyé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.